Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Novembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán Hindi hotár dase kabbiyat dóil segga bouñiriya. Hóde, "रिश्ता ज़रूरी है तो बात भूल जाओ", यानी कि गुस्सा भूल जाओ। अगर गुस्सा ज़रूरी है तो रिश्ता ही भूल जाओ। Yáni hámaka ekkán hotá hoiyó, yían tháka foribó, raká foribó. Yáni tuáñttú guccá uiththé, guccá yían, tuáñr guccá hámaka jayes ówa foribó. Endilla zodi tuñí buzódde óile, tóile tuáñttú ziyán ekkán muúntu ettefak asé, yáni solla mocára asé, yían foórai felógoi. Kiyá zorurot de? Guccá de ettefak honódin ói no fare, din yían ói no fare. अगर गुस्सा ज़रूरत है तो रिश्ता ही भूल जाओ। Egana guti eri di felo. अगर रिश्ता ज़रूरत है तो गुस्सा ही भूल जाओ। Yían añí duibar gorí kiyólla hoiyí. Añára bicí besára solidde uggúa koumor bútore. Ar kiyór hotá kiyé no manidde éilla uggúa koumor bútore. Mani, mone hoóde ítar gán mani de, no hoóde ítar gán no mani. Ar añárattú endilla yó hodún manúic asé, hámaka tar gán mana foribó de, endilla yó hodún manúic asé, ítar gán manaibó de, tuáñr gán buddí yó no, tuáñr gán ahol ó no, tuñí manúic ó no fura ari, tar gán manaibó de, endilla yó asé. Toóu añára hár hár hálotor mazé bezuit. Añí yó toóu kiyór gán no manir, hone ki añár gán no maner, ya ar zonor muúntu gelé íte añár loi guccá dahár, ya añí ítar guccá no manir. Yíanolla bóliyore gorón ki? Añárattú gorón ki? Buz. Fatol noón. Ki noón? Fatol noón. Ekkán cis, tuñí zeddúr uzon ola, tuñí héddúr uzon boni táko. Tuñí zeddúr kimoti, héddúr kimot boni táko. Tuáñre tuñí báfo, tuñí hoddúr ahámiyot asó, tuáñr ahámiyot hoddúr koumor hañsé asé. Héddúr boni, bonai rakó, boni táko. Apke zodi tuñí koumi hotár mazé ekkán hoó, hoóde foóir loi guccá óiyore zodi fun no duwódde óile, fundot kensar hár óibo de? Tuáñr fundot óibo de. Kiyá? Ehón añárar decór kuffar ziín asé, híine age fun no duitó. Añára kaji ekú Mogor fundot gu en hoitám. Ehón Mogó uddá fun duwér. Toi tuñí zodi fun no duwódde óile foóir loi guccá gorí, tuáñr fundot mazé gu táa zaibo, kensar tuáñr fundot óibo de, añár fundot no. Wajá koume bekkúne zanor. Añárar bútore hodún endilla neta asé, kiyór hotá manoinna no. Hodún endilla neta asé, ítara yó kiyór hotá manoinna no. Mani añárar bútore hodún endilla hodún, ítarattú yó uggúa thim asé, thime banaiyé taráre. Taráttu yó uggúa thim asé de no né? 10 zon, 20 zon, 50 zon thime taré lidar buli hoi banaiyé. Te kiyór hotá manoiya no? Tará thime manoiya no de, tolla te yó manoiya no de. Ókira? Tóile te zendilla kiyór hotá manoiya no, taré kiyé manoiya no? Rohingya koum, taré kiyé manoiya no? Yar baade no, híte senot, íte thimor lidar hísabe baáre duñrer, baáre kélar, sorbodai tuáñrallai burai gorí gorí ore. Kiyá? Duniyabi kanunor mazé akser hissá zete niki, zaré niki decóittaye muhábbot goré. Akser hissá zaré decóittaye muhábbot goré, muhábbot gorón hoóde cis yían manúic íbattú faida fadde. Manúic íbattú ki fadde? Akser hissá maincé faida fadde hotáttu, hamottú, dekáttu, goráttu, sistemottú, hítattí manúic híbattí faida far bolite híbaré muhábbot gorér. Duniyabi kanunor mazé híte bicí raitot. Íte bicí sáhit. Tóile añárar hodún neta iín endilla yó asé, hodún neta endilla yó asé. Íte sóiyi edde nosóiyi giya pahár me. Íte sóiyi edde nosóiyi giyói. Íin nolager. Ítar thim sóiyi edde nosóiyi. Ítararé muhábbot hozone gorér, yián sóiyi nosóiyi ítarattú zorurot no. Ítaraye maincóre duniyair Rohingya koum hísafe añára ítaraye maincóre hókumot goríbo de. Ítaraye maincóre sistemot aníbo de. Tarár sistemot. Hísab gorí sailé 20 zon manúic ó taráttu nái. 50 zon manúic ó taráttu nái. Tarár hotá fúnoiya 50 zon ó nái. Yar bade no tarár sinot. Kiyá hoi fare né? Allaye Dajjalore, Dajjal aibar agottí gura gura Dajjal bicí aibó. Dajjalore ót faibó, suk kualot óibo. Dajjale dindari ham bicí goríbo. Dinor da asé, íba íte ki goríbo de? Dinor tolobat ítar hañsé bicí óibo, íte maincóre acá ókkol bicí furai di faribó. Maincé ót gorí nofaribó. Dajjal boli notháribo, no, no, íba sóiyi manúic en hoibó. Honnúa né? Hoóggua maincé. Illa hoóggua maincé dase ót gorí nofaribó de. Zeén niki hoóggua manúic, ítara e manúic íbaré thim baniyóre fuñzer. Hoóggua manúic, 50 zon, 20 zon. Lakó lakó maincótti 50 zon, 20 zon, 100 zon manúic íbar hañsé asé de. Íin loiyóre manúic íbattú lidari goittó mon de. Íin loi manúic íbattú lidari goittó mon de. Manúic íin kiyá eçe táikke, ekkán hotá nái, uba morilé, honnúa. Zibáye kiyór hotá nomaner híba morilé, íba areggúa manúic lidar boni faribó, yá ekkán. Yá noóile e thim íbar sekretari, uga thaat farmó, appó, añá, araim, faraim, íin ítarar manúic íinoré eçe hamot di raikké. Tui chairman, tui vice chairman, tui cashier, tui wagaira, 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 wagaira nam di diyóre, ek ek zonoré ek ek dhoilla nam di de. Bout kiyóre tinnan nam uddá diyé de asé. Di raikké, sistem íbaré banai raikké ze honó halotor uore. Étalla manúic íin ubar hotá maner de, zodi se héngoriyóre zodi dui ekzon uddá zodi ham tam, nam tam diyóre noraito, 10 zone notáito íbar hotá. Toi íbaye saádde íba uga tha. Íba uggúa lidar. Din tók, yá notók. Honó íbatte aicé nozar, thim íbatte aicé nozar. Añára bóle, manúic fisotti background-ot asé de manúic íin endilla ekkán cis nosar de ki, añárar honó decót táiye nosar né, nosailé añára yián kiyólla gorír, en manúic íine híin nosá. Sailé firi aái nofaré. Étalla kucíc goró. Agar kucíc goró, rishta chahiye to gussa thok do. Tuáñtte zodi egana uti mili, egana uti banai, decóitta farailla arailla ín beggín tuáñr bái berador, tuáñr koum, héen hoói zodi táito mone hoódde óile guccá eró. Agar tuáñttu zodi tuáñr guccá ziyán asé yían hámaká pawarot ainto soódde óile, ín beggín tuáñlla bóli giyói. E hotán beci zoruri. Ar tuáñra decóitta farailló kiyar goró? Manúic uggúare de añára fuzir. Fuzon mani ebadot gorón no, manúic íbare Allar Rosulor doroja didde héen no. Añára yián hoitó nosair. Manúic uggúar fisótti de añára áñçir, híbar fisé hozon asé? Añára uggúa thímor fisé áñçir, añára thímor fisé hozon asé? Yián yatot rakó. Noóile ze gañtot foijjó, ibáttu uçí aái faroni nái. Tuñí uçí nuailé, tuáñr fuaye uçí nuailé, tuáñr bafe uçí nuaiyé dé óile, aró hoto nosól zaibogói dé yián goni kul gorí nofaribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.